Tang ying. Mahkhang la te tsü, sü tang ying ko te tsü, hütsüba tsü tukungba pulung. Hütsü papa te kungkung ya sa tsü. Ate sü nuba, yamnung hala khütu pi kongpi suroba, kikhanung, konsanung, ita tsiroba. Hütsüle, papa te kungkung suro tsü tsü. Anyeme ngo sangse, akheba tsüle yata, kyakpe yabraba, khüra therele yorba. Ta khüra therele tsü mapto. Kula ngushi tsanye, mahkhang la te tsü kikha sung yu tsanye tsü. Khüto therele asar yorba. Khüra numa yorba. Ita kang le, forest li, yang tunu shang le, foka pulu te kale li, ita sa sangsi le, li ro shi. Lo shira sa ma ke, lo shira tse, ihsa le chenya te pi shi ba hiri tse, meli. Ihsa le kyapa. Alung lang she. Alung lo ki kyapa tse. Atse, sam she. Ako tsiriba piling. Khütu tsü te sü, yang la ra khe ji ze te sü, yang kya she. Ase ji ze. Ko tsü tsü, nya nye sü, asanung me zü tsü, sa bo mi me li. Mahkhang la te sü, yu she shang so ba me zü tsü, she sü te sü, ta wi yi te wi sü ra ba. Ta wi yo ko ju sü ra ba. Thaba yelung tsü, hütsü papa te yangthsa tele, kukusi li te kukusi poroba tsü, mülok shi yu tsang. Ate sü kukusi meli kang le, ate, khayang sü sü, kinglak le tsang yelba. Ate sü, khütu tsü, luluba be tsale, ungkila yaba. Atar ko, mükhebi kele ba, tsang yelba. Papa te, tungkur suro tsü, sangsi ba ti tsa tsa sangsi yo tsü. Ire le gu la, ke sangsi lo ba. Ate le, atuba yongba, te ching, ma tu ma yong, sa nye te za ro, ala ala tu no mele. Sa nye be cha te, te te yi, nye ye lo yi, lu pa yi. Atiri makuro kuba tela tiki tu lusa roba. Atata liu roba. Atele sanya. Yuru shasa te lang roba. Ko chen shongro lo hisuro ta. Chen shang la le. Te te ching ra ko. Te tsa ra ko. Ko mi ro chi pa. Sung sung yu ko ra. Sung ri kyang. Ki sü mükang sürü, pürü sü müsü sürü. Ade le tsü, pamchi le tu, tsang kele ba tsü shaku, shungkuru mushi, tu sü mülü. Ade le, chenyi sürü tingkang le de le tsü, ya, ibu le tsü, aye me ya sangti kutla yu ko, ta chin, shungkuru ti hi, ye tsü nyang ba. Atsüle, ya, yuru suro yangthsa atsü. Atsü ihsa le, chenyi-nü, hiba lere, ihsa, ipare juni. Juni, tukun arti le, tele, machiba manga chukuli choya le. Atsü se, khata shiro ihsa wala masübe kharti ko. Atsü se, nyil bala, chinung sa musha sa mushiba. Ihsa le kusha tsang shi kang le. Ihsa le palu ma ma lang kang, palu ma sa tinu, palu ma kya tinu. Kung kung shi tse tse. Ko ku la wang de tsa tsa no. Yang shi le ma kang le, amu ai ka la, kung kung ku le, asang ya ma to lo song. Ka le kung kung le, amu ai ka la ni ma dong da ba kung kung le. Khürü kyungkürü le, ate sü shangrüm, tenre, kukuku rang te sü, mütsatsa soka atung ni le. Hütsüri tsü, hiba tupini ku le, mei shikang le asau sang. Hütsüri sa le atingtang, ningkang mo nguchinu. Ilo tang khütura ro le hiba, tsürü khümkürü yuni. Müchiba münga, dikürüba e. Atsüla tsü ita müsha tsa ngushi pürütongu. Ihsa tang la ila. Ila sa asa gu. Tang pürüte mi sa te nungang. Pürü mi sa te ketang. Atsüle. Chenyi chungkürü tas tsü zülile. Chungkürü khüdule akonggu ba khüta ngusho. Ayangdong nungmü tang. Yangdong khüdu arüh, arüh shirma sako. Atsüku arüh la kongla. Kongla, kongla, jisu mütü soba. Khüdu su mütü soba tangmu. Tangmu müküshe. Ta je, chungkürü le. Chungkürü le. Atürü te apüm tolo salang tolo sa. Chungkürü sho apüm yala pungso. Ata tsade, chungkürü tasi rong shiyo. Atürü te, kyata yeso koba martü, rosa yeso koba martü, salang tolo salo. Angko tongso. Ta chungkürü le, ita yorba. Lera atürü, salang tolo saba lera apüm lo sinu. Kayo chungkürü itla yokunu. Atsüko atsüma. Atürü te. Yukutanu rosa. Shemsu. Shita. Chita. Anta de. Aya kangpa chungkürü zita chorü ta kangpa. Shemsu ba rosa de. Ulta arüh se koko cheyota. Chungkürü ngushile akonggu ba khüdu ta yingo. Ate ko itsale. Nare puru kono la. Chiyu. Akata apemacha. Atsa. Akole. Ile. Ile za de machile de machim. Ta ile kisho la de ta ya. Ata ngala tsüla. Ali hunu apüm la. Ngushi apüm la. Peme changda ba tsü atsa makyo. Akata khüdu tsü tsü atsa makyo. Khürüle, shemsu, khürüle püm, khürüle nang, khürüle nang khürüle, ngushi mükong. Atsüle ihsa sa ihsa kang tsü, ha? Apeme changla liba tsü te ati. Apeme chang ngushi khüdu. Ya ta di ya. Pong ta di pong kang la tsü. Te tsü. Atsü te tsü tsü. Yangdong khüdu akata. Yangdong khüdu apeme chang. Atsü, yusa ro sa de koba ro kong. Sanu. Atsü ngiri. Atsü le de le. Ihsa apüm. Atang du. Jubilee te chala. Atang du shibang to na. Atang du. Mushi tsa tsa. Lakhai zapa mushi kang le ihsa apüm cheshu. Ta ye zale akata be chakal be makata kang le ha. Be be chang kang le. Shui sui nye se makong. Ro ro nye se makong. Tu shi tsa ye, tu sang tsa ye se makong. Sui ti lu lu chung tsa ye se makong. Atsü ko ihsa. Tang khüdu la, lera ro ta yu ba tsü. Ni, di sho le lera hila, yuni ka tu ba. Atsü ko de la, are yu cho, thare, ho la linung tsü, ma xiang ma ta linung ba. Ka ta le linung ba. Ita kang ihsa ting ro ba, ihsa xiang le ngu ba, are sa sa yang sa bi shi. Arüh sü kang le tsü bishi. Ya ke, khüde ihrü yang la tütüse, ihrü kyung la tütüse. Lere khüta ta kyung, lere khüta ta kyung kong le. Sü sü ta te mürong. Sü sü ta te kang le atsa mürong. Ate ko te la. Lere village la. Lere program te ko. Ate la te la. Ta shi. Ihsa atsa kang ma ye se. Ihsa he kamra tsa yo ba le, chasa program yo yo sa. Ki yura atsa lere ma yo ye se la.